Time perhaps for one last twist before half-time. Now, can they get him away? That's positional gold, the utilisation of space. Brilliantly cut out. Mbolo, Granit Xhaka. That's a sharp pass. It's a really well-measured ball. There will be 1 minute added time. Looking tidy in possession here. So that's how it stands at halfway. We'll be back with the second half very soon. And we are back on the way. I think it'll be fascinating. Zakaria. Well, the way this game is offering conversion rate. Tagliafico wins the duel this time. Paz. Martinez. Now it's Simeone. Well, that is good. Super running, sharp movement. Came up against a defender, though, who was ever so determined. It's a Bono! Oh, it looked like 3-0 for sure. Taking place. You can tell he wanted that too. Still, at least he can smile about it, seeing as they're a couple of goals up. Two minutes to be added on. Okafor. If that maybe, just maybe, this time it will... No, he wasn't going to let him past. Freuler did well to emerge with the ball. That's a contest to keep an eye on. Know how good a finisher he is, but he's proved himself. And he's really put... Pops him off it and wins. Well, he's hit it long, but astray. Threads one in, thinks about the shot. Puff. Well, simply put, Peter, they haven't been good enough to trouble the opposition. They need to play with more courage in the second half and a lot more intent. Well, it's been a half that has more purpose, more energy, and it's paid off beautifully. Vargas. Granit Xhaka. And Paz. De Paul. Paz. So that's two now without reply. Well, that's really winded the opposition. You can see their manager screaming on the touchline, telling his team to calm down. But they'll need to do that pretty quickly. It's composure from here. Martinez clearly held on to it far too long there. Did he do enough to find someone? He looked as if he had his mind set on trying to do everything his way. Granit Xhaka. And he's forced to go back. Well, they can at least make a fight of it. Even if it's just a goal, the lift it would give would be huge no matter what the end result is. Okafor. Fernandez. And it's Rodrigo de Paul. Freuler. Ricardo Rodriguez. Shifted it to the flank. Village. Who do you, Jim, see making the difference here? Well, this guy, Llorente, is a player who's made great use of his versatility. He made his name as a defensive midfielder, of course, but he... And that's gone behind for a goal kick.
Alexander-Arnold. And it's Caicedo. And that's going wide left. Messi. Yamal. And it's Messi. 30 minutes gone. Messi. Tries to play it through. And it's Pedri. And here's Oyarzabal. Fabian Ruiz. Fabian Ruiz! And that would have been some goal. Fabian Ruiz certainly looked hungry and exciting on the ball. They need a little more energy and more precision up top. They proved they can create chances. Now they need to start putting them away. Now it's Oyarzabal. Now it's Gavi. Ferran Torres. Now it's Oyarzabal. Half-time break. You'll be relieved to hear that you have missed nothing. Very little to report from an attacking perspective. Jim, it's a cagey old game. Yes, 0-0 and little give up hope just yet. Out towards the flank. And he's picked it up out wide. And that's been charged for a shot! It's loose and there's a race for the ball. I think that's great defending. He just made... Now, can they get him away? Messi. And that's been intercepted. He read that really well and stopped it. Here's Rodri. Fabian Ruiz. Rodri. It's a really well-measured ball. And that's played in low. Now, who's going to be first to this? Spain really can't be faulted for... Messi. And that has been slung wide. And he cuts out the supply. Now it's Messi. Spread it left. It's a pleasure to be alongside Jim Beglin. Glad to be here, Peter, and I'm ready to rumble. There's nothing quite like match day, especially here. This crowd doesn't do ordinary, and we should be in for something very special. So straight into the action. Allow the midfield three and the attacking three to become too detached from one another. If that happens... Real chance! Oh, that is really good. And now a sudden chance to counter. So, Jim, tell me this, who are you looking for in particular here? Well, Peter, this guy Caicedo really is the definition of the word tireless. Oyarzabal! They've scored! You felt it was coming. 1-0. Well, this will present the manager with a few interesting options, Peter. Try sitting on this or push on with the opposition. Caicedo. And the two sides separated by the game's only breakthrough moment to this point. And the score is 1-0. For Messi. Ghana really look like a team that's set up to absorb pressure. They don't mind being on the back foot. But with something up their sleeve. Yeah, they clearly feel they can hit hard on the counter-attack thanks to their pacey options. Messi. Fernandez. Is on. And it's Ayew. Shifted it to the flank. And Sulemana. Ambitious ball here. Big chance! And a neat finish. They have come roaring back. Well, it looks like we have ourselves a real game here now for their application, and now they'll want another. Son Heung-min proves just a little bit too strong. Lovely bit of skill. Ayew.
And it's made its way to him. Now he's running away. That has been slung wide. Alexander-Arnold. And Fernandez. 2 added minutes has been Son indicated. Heung-min. Robertson. And Son Heung-min. Of what both sides want to do, Peter, I suspect both will continue with their respective approaches, give or take the odd fine-tuning. And at the break, it's 1 each. And we're already back up and running after half-time. And that's been intercepted. That was well played, well stopped. And gentle, so this could get ugly against them here. Well, that looks a decent ball. Can he finish? And it's a breakthrough. Now how will things develop from here? Nicely weighted ball. Lovely pass, but can he get there? Ghana really are showing all the necessary urgency, but it's potency they need. That's an imaginative pass. And the whistle's gone, presumably for offside. Ghana really don't have a choice now. They just have to throw everything forward and give themselves a chance to draw level. Williams. That's an imaginative pass. Oh, no joy this time. Van Dijk. And Fernandez. And it's Caicedo. Son Heung-min. That's a good intervention. That was what he... Australia really can't go chasing this game too soon. Any rash decisions now could see them lose it. Oh, he's seen that early. Used a certain sick. Goes to finish! They've got to be quick to recover this. And that's straight down the keeper's throat. Well, he was always going to be set like that, the keeper, and he didn't have the composure to inside. That's all he needed to be. And here's Mbolo, played out to the left flank. Oh, it's played into the area. That has been knocked clear. Australia truly have no need to panic. They can reassess at half-time. Distributed tidily. Knocks it into space. Alexander-Arnold. 1 minute added time. Caicedo. Well, the defence proved infallible then, but that won't be the last they'll see of him. Looking for options for movement. Down by a goal, needing to go up a gear. That's how it looks here. Not the most convincing of passes. It's testament to their excellent work ethic, really. The way they always go chasing the ball in numbers, and they can keep it up late into a game too. Freuler. Now it's Vargas. That is lovely. Well, that looks a decent ball. It's been on the cards for a few moments now. Robertson. Now Son Heung-min. Robertson gets into a good position. Elvedi. Now it's Vargas. 2 added minutes has been indicated.
Mikel Oyarzabal. Son Heung-min. Showing great. Hello, Peter, and hello to everyone watching. For me, it's a real thrill to be here. There's nothing quite like match day, especially here. This crowd very much on the way now. So, Jim, would you say that this formation has become the norm in recent years? Yeah, I think it's one. The United States are looking to go forward now. And it's Robinson. Oh, well played, well sorted out. And now a sudden chance to counter. So we're still where we started right now. Messi. Front-footed pressing going on here. Son. McKennie. This is actually quite a courageous move, and I'll add ambitious and adventurous too. Well cut out, no margin for error there at all. Mikel Oyarzabal. Oyarzabal gets on his bike and on the... Make the most of their chances so far, but I see no signs of frustration creeping in. Maybe a bit of fine-tuning during the break, and they should get their reward in the second half. So it's simmered along nicely for 45 minutes, but still no goals. It is 0-0 at half-time. The second half is up and running. Well, I suppose... Chance for a shot! Australia in plenty of space here. Last-ditch defending, but that'll do. Now it's Oyarzabal. Messi. Adams was in no mood for any of that. Now it's Balogun. That's put paid to the danger. One, to win this, it'll be fully deserved. Van Dijk. Listen, it may well finish this way because it's been so tight all the way through, but equally, we might still get a moment of magic, a mistake, or a refereeing decision to influence otherwise. 自分たちのペースに持っていけるように積極的にチャレンジするのもいいんじゃないでしょうかね。ゲームの立ち上がり、まずは見ていきましょう。さて北澤さん、今日の注目選手は誰になりましょうか。そうですね、ワンビサカですよね。彼の1対1は見応えがありますよね。相手のフォワードをしっかり抑えてくれるサイドバックは頼りになりますからね。ムトゥサミ。今後民主共和国はサイドからの展開が主体のようですね。サイドの裏のスペースを有効に使って縦に速い攻撃を見たいですよね。やっぱりこのスタイルだとドリブルやクロスが重要になりますよね。カイセド。エンソ・フェルナンデスから左へ。トップで収まればね、シュートまで行けた攻撃でしたけどね。向かう。さあウィサへ。上げてくる、どうだ。クラスバー直撃。AC ミラン対コンゴ民主共和国。得点は動かないまま後半を迎えます。セカンドハーフ、ゲームはスタート。スコアを動かすことはできるのか。アレクサンダー・アーノルド。ファンダイクへ。ロバートソン。ファンダイクへ。大きくサイドチェンジ。こういった逆サイドの展開によって中央にスペースを空けることもできますからね。視野が広くていいですよね。北澤さん、ここまでご覧になっていかがですか。後半に入っムトゥサミ。ここまでご覧になっていかがですか、北澤さん。ミランとしてはシュートまで行くシーンがちょっと少ないですよね。
もう1点取られてしまう前に流れを変える何かが欲しいですよね。細かくパスをつないで攻め込んでいきます。ましてや今日はチームの潤滑油になってますからね。しっかりマークについて余裕を与えないケアが大事になってくるという判断でしょうね。渡ればチャンスですがうまく噛み合いませんでした。 AC ミランは残り時間少なくなってきましたが、なんとかゴールに近づきたいですよね。そうですね、まだチャンスは来ると思うので、そこを噛み切りたいですよね。なるべくゴールに近い位置でプレーしたいですよね。いけるか。田沢剛さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。あそこまでゴール前に人が集まってしまうとシュートコースがなくなってしまいますよね。エンソ・フェルナンデスからソン・フンミン、スペースを狙うシュート。いやー、パスからシュートまでの一連の流れが非常に良かったですよね。ディフェンスとしてはあそこまでうまく崩されると。キーパー処理しました。トップで収まればね、シュートまで行けた攻撃でしたけどね。アレクサンダー・アーノルド、パスでつないで攻め込んでいきます。カイセド、モイセス・カイセドから左へ。マノー・ソロモン、厳しいディフェンス。ソン・フンミン、オエルサバルからメッシ。 Time. ここは通しません。ここまでいい流れで来ているので、後半も続けていくことでしょうね。イスラエル対 AC ミラン。 AC ミランがまずは1点先制して後半へと向かいます。このセカンドハーフの序盤を1点差でリードする展開になっています。この後はどうご覧になりますか。まずはこの時間で 1-0 の展開ですよね。これは非常にシビアですよね。次の1点でカイセド、オエルサバル、果敢な飛び出しでしたね。いや、このタイミングっていう時に抜けましたからね。良かったんじゃないでしょうかね。この繰り返しが大事ですよね。マノー・ソロモン、ヤマルからオヤルサバル、ヤマル、さあメッシ、ロバートソンへのボール。これいいですよ。シュート。 Number 8. ね、ですからニアサイドを当ててしまった。まあもちろんそこを打ち抜けるシュートの精度は見事ですからね。さあイスラエル、もう1点いけるか。あと1点ですからね、いってほしいですね、ここまで来たら。はい、さあカウンター。さて北澤さん、今日の注目選手は誰になりましょうか。どんなルンマでしょうね。あの長い手足を使ったセービングが印象的ですよね。アスリートとしての身体能力が高いので、これは入ったかなというシュートも止めてしまうんですよね。この試合も彼のセーブのおかげでスペースを使う。これはつながりませんでした。パスを出したんですが追いつけませんでした。このボールに触ります。いいボールだ。ロバートソン、エンソ・フェルナンデスへ、右サイドへ振ってヤマルへ、ヤマル、ドラグシュ、さあここでカウンター。フェルナンデス、これは合わないか。難しい前半になりましたよね。多少強引でも1本打っていくことも大事ですし。オエルサバルから左へ、ボールが上がる。ドラグシン、危ないシーンでしたがここはクリアの対応。いていいゴールでしたね。さあルーマニア先制1対0です。
先制できたのでここからのゲームプランですよね。もう1点いくのか無理しないのか悩む時間帯でもありますよね。確かにそうですね。メッシ、いい攻撃の形は作れてますよね。このまま終わるわけにはいかないですからね。残り時間は10分を切っています。エンソ・フェルナンデスへ。元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。まず前半見ていきましょう。この序盤はやはり大事になってきますよね。様子を見るのか積極的に仕掛けるのか。ポジショニングもいい位置にいましたよね。本当一瞬の判断なんですけど、出し手と受け手のイメージの共有から生まれたゴールですよね。さあミラン、この序盤に早くも失点するゲーム展開になりましたね。いやー、強豪同士いきなりスコアが動くゲームになりましたよね。失点した方は追加点さえ与えなければまだ序盤なのでいくらでも立て直しは効きますよね。そうですね。裏へのスルーパス、アウルスネスが受ける。これはオフサイドはない。アレクサンダー・アーノルド、プレーのチャンスなんかも作りやすくなりますからね。セルロート、ノルウェーはロングカウンターが得意という情報もありますが、注目する点はどこでしょう。やはり前線は裏の広いスペースを狙ってますから、ボールの出るタイミング、走り出すタイミングには注目したいですよね。なるほど、ボールを奪ってからのこの切り替えのタイミングが重要で、ゴールまでのイメージができているんでしょうね。奪ってからシュートまでの流れ、美しいカウンターでしたね。ミラン、同点に持ち込みました。このワールドクラスが揃ってヤマルへ。これを止めます。失点した後も慌てることなく落ち着いて攻撃できてましたよね。しっかりと立て直すことができたということも強さの一つと言えますよね。アウルスネス、今日ワンアシストです。セルロートからハーランド、柔らかいパス。エンソ・フェルナンデス。さあカウンター、スピードを上げたいところ。セルロートからヌサ、対応します。相手の方が数的優位という状況でしたが、ディフェンス見事でしたね。これはディフェンスのファインプレーでしたよね。数的に不利な状況でしたからね。スルーパスからの見事なフィニッシュ、息ぴったりでしたね。今のは出し手と受け手のコンビネーションですよね。ピンポイントでパスを出されるとディフェンスに引っかかってしまいますからね。イメージ通りのゴールになったんじゃないですかね。さあミラン、勝利のハーランド、キーパーの取れない位置を狙った見事なシュートです。でもポストの内側に当たってましたからね。ああいうのはなかなか触れませんよ。このゲームの解説はおなじみ元日本代表ミッドフィルダー北澤剛さんです。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。前半ゲームはスタートしています。やはりこの前半の立ち上がりですよね。ここで自分たちの流れに持っていけると1試合通したゲームプランも立てやすいですからね。落ち着いていきたいところですよね。なるほど。ゲームの序盤どう動いてくるんでしょうか。いい形じゃないですか。丁寧に足元からアレクサンダー・アーノルド。さあ北澤さん、今日のゲーム注目選手は誰でしょう。マルムシのプレーは楽しみですよね。スピードとテクニックを生かしたドリブルで1人で打開できますし、チャンスと見るや一瞬の裏抜けも見事ですからね。得点能力の高さは言うまでもないので、間違いなく攻撃の中心になりますよね。低く丁寧に打ち込んできました。オヤルサバル、決まりはしませんでしたけど、キーパーが取りづらいいいシュートだったと思いますよ。もう30分を回ったところです。アーティア、さあサラ、エンソ・フェルナンデスから右サイド、ここは抜かせません。ファトフ、40分を過ぎています。
アレクサンダー・アーノルド、組み立てながら攻め上がっていく。前空いた。対応します。ファトフ、カバルからメッシ、このボールはソン・フンミン。さあオエルサバル、アシュル、さあ一気にカウンター。サラ、さあチャンス、シュート。今のゴール、ディフェンスに当たって軌道が変わってしまいました。さあエジプト、ボールに対してタイミング合わせてしっかり決めてきましたよね。今日のゲーム、見応えがさらに出てきました。ゴール決まった後はやっぱりどこかに隙が出るものなんですけどもね、そこを見逃さないでよく決めましたよね。そうですよね。仕掛けるタイミングを図る。振り抜いた。ミランとしてはいい攻撃だったんですけどもね、焦りもありましたかね。もう一度丁寧につないで1点取りに行きたいですよね。ミラン、今日はなかなか思うようにいかないようにも見えますね。まだ数回チャンスはあると思うんですよね。なんとかゴール前までボールを運ぶ。シュート、これはキーパーファトフ。残り時間少ないという状況ですが、この展開はなかなかそう。冷静な対応でしたね。シュートコース読んでましたから。小沢さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。前半ゲームはスタートしています。シュートね、どうやって崩すかという状況でワンツーという選択肢、この2人の関係でね、見事な突破見せてくれましたよね。さあミラン、この早い段階で失点といきなり足元を救われてしまいましたね。まあ相手のパフォーマンスがよく、ミランここで追いつきました。いや、この短い時間でよく取り返しましたよね。はい、このまま流れに乗って一気に逆転したいですよね。チェックを受けながらのドリブル。ソンフン、シュート。このスルーパス。さあ左へ預けて、いいボールですね。このボールはヌサへ。守備陣クリアの対応です。サンデルベルゲからセルロート。ヤマル、メッシへ、スペース、アウリスネス、ハーランドへ。アウリスネスが受ける。サンデルベルゲ、アレクサンダー・アーノルドからオヤルサバル、この 2-1 っていうスコアですよね。はい、次の点によってどちらが勝つのか決まってくるところありますからね。ミランとしてはちょっと守りに不安がありますけど、それをカバーするだけの攻撃力は持ってますから、後半もまだまだ期待できますよ。ノルウェー対 AC ミラン。それでは続けて試合をお楽しみください。それではセカンドハーフ見ていきましょう。